Jogote. Tuzabona intwari z'Imana mw'ijuru we zimwe zagendeye ku musozi wa Nyabiheke. Tuzabona Rujogote wakoreye Imana we amarembo ni ukurwa. Tuzabona intwari z'Imana mw'ijuru we zimwe zadusize mu Nyabiheke Mana. Tuzabona Rujogote Mana wakoreye Imana we Ngomagaye kuri telefone icoge nangira ga telefone gato ya Katigo. Tigo nizo zari zigezwe icoge. Ga telefone gato ya kubururu. Arampamagara aramubwira ngo twavuganye na Tanga ngo turabakeneye hani wacu. Hari tatizo ryahabaye turabakeneye. Azi kwita ku bantu Rujogote cyane. None muze twinjire hutuma turebe ko hari Imana yokora. Imana yo mwijuru yite ku muryango wiwe, ku mugore we n'abana biwe. Imana bagirire neza. Ego. Nigeze gutanga ico gitekerezo hano ngo tuzokora igiterane cyo kwibuka Rujogote. Bibarananira. Tuzokora igiterane. Birizi vuga ngo kwibuka intwari si byiza ye. Kuri uyu musozi Rujogote yayoboye abatamuzi, yayoboye abayumbe bahana. Kandi giye yahayoboye twarahatarame. Amatara yari ataraza nibuka muri deliverance uwo munsi twageze dukoresha amatara no yampu. Sinzi ukuntu twabonye bino bintu z'abantu bacu bandi tudakora. Tanga unchunge ninja kugera ahantu ibintu biri uzimye itara. Ariko Tanga muri Canada Imana imugirire neza. Murabana ngwino hano turabana n'izu ubana na Tanga kandi ko baraza ubu nyine bo mina wa Mungu madakushiti yawe wagiye ngo ndetse ni Rugero. ko baraza umwaka utaha. Tanga na Rugero. Ico gihe Rugero yari ahari, Musinga yari ahari, yari atara ako Musinga. Ariko shitani noje kuvuga amakuru ya Musinga hano. Twigeze kwiruka hano gutya muri iyi quartier iyi ngiyi gutya. Uriya mugiri kinjira mu kazu kamwe. Musinga yakubise umugeri gutyo gusa. Twama twinjiramo indani. Twasanze yakinze Musinga arabaza niki cyabaye. Yageze turamubwira ngo ipepo ginjiyemo. Yamakubita gusa umugeri gutyo. Kinjira mu nzindani. Yagiraga ubwo yageze amavuga ngo paka tugire gutya. Ariko daimoni tunyaga umuntu. Nuko Tanga murabana Turabana. Ubana n'umugabo. Uriya n'umugabo. Zambwira ngo Tanga twageze yageze ambwira ngo singiye kutarakibona. Niyo siri twari twarahanye nawe. Akambwira ngo niba nakibonye utarakibona singifata. Duhudumiye nawe nukibona nawe uragifata ruko nakibonye. Niyo siri twagiranaga. Twigeze kuza tuzamusana mu modoka siko muzamu umugore umwe yamayigira ukamutwe ngo kagasaza ngo kanyaga iciro karaje ka cogega nari nkinanutse ibirenze naringa naragahonje kamwe original. Wewe waho bitagasaza umusaza hano haba mushiki wanje arahefa umugore yamayifata ngo kagasaza kanyaga iciro ngo karaje kandi ngo natanga cyo yese nageze ambwiriza nyakiyo bari cyo yese nageze ariko cyo Imana iratubwira hano Nyabihe ngo abantu biva gitaramo ngo bazokivamo ntawo birukanye kandi bwarakeye bakivamo. Bari baratwinjiranye neza baratwinjirana. Imana iravuga ngo bazivanamo bonyine ntawo birukanye.
none ngarutse hano inshuro zirenga inshuro n'inshuro hari bamwe ntazambona hano mu gitaramo kandi batuye hano ubakura he ariko ubana niba ubana natanga ubana n'umugabo uriya ni imashi twigeze kwinjira mu kigo cya gisirikare i Muhanga gitaramo natanga saa 9 z'ijoro neza mu kigo kujya neza umusirikare atubaza ngo ese mushake twari tuvuye kuri restoration kwa dusengera umugwayi turamubwira ngo ibyo twatse ushobora kutazumva n'iby'umwuka aratubwira ngo ndabaherekeza mu bikore nayo ndeba ni mu bikora neza ni mu bikora nabi murafatwa sawa tugenda araduherekeza neza mu kigo turinjira indani dufata pepo natanga turasohoka afande aratubwira ngo mujana naho kandi naje mu buzima bwaje kundi mashi niba bavuze ngo dupfumure kiriya gikuta turagifumura sinotere n'undi mugabo ndibibaho nkeretse ngakunda kumugongo ariko kugira ngo dushoreranye n'undi ngiye amatambe ibyo sinobishobora nicyo twakudaga natanga gutya yageze ambwira ngo bimeze gutya tisaho naje namubwira ngo bimeze gutya tisaho ubana n'abagabo uri kumwe n'abagabo nushikaye uzomundamukiriza uzamubwira ngo uriya ni inshuti yaje so tuvugana umunsi ku munsi kandi muri Canada baramenye nuboneka tutatawala tena tutatawala tena na Bwana we tutatawala tena tutatawala tena tutatawala tena ai tutatawala tena haleluya Bwana tutatawala tena ai tutatawala tena haleluya tutatawala tena Bwana tutatawala tena haleluya yo tutatawala tena tutatawala tena zamuka augo yauye na Mesia augo yauye na Mesia bivuga muda kwiza tabi ya mugora asa mungu asa kuza bibale